Bueno, hoy les traigo un tutorial de la canción de Tú y Yo de Gloria Trevi. La canción está realmente sencilla, por lo que este video va a ser corto, porque es un círculo que se repite una y otra vez. Y el final, pues, hay otro círculo un poquito distinto, que es donde empieza la banda sonora y todo eso, y ahí termina la canción. Al final, pues, está un poco perdido, pero los acordes siguen siendo los mismos, no va a haber mucho pierde. Y pues antes de nada, pues quisiera que pedirles una disculpa por haberme tardado tanto y no ponerles mucha atención porque pues la verdad es que llego algo fastidiado del trabajo, y pues a veces me da, pues, ¿cómo se puede decir? Me tengo poco tiempo para hacer tutoriales y pues estoy tratando de hacerlos cada fin de semana y pues me he atrasado un poquito. Y pues pero me alegra que el canal siga creciendo poco a poco. Muchas gracias a esos nuevos suscriptores y esperemos que lleguen más, y sigan pidiendo canciones. La verdad, sus comentarios motivan y pues se los agradezco mucho. Así que pues vamos a comenzar con la canción. Empezaremos con con el piano. En la introducción nada más vamos a estar haciendo lo siguiente. Vamos a estar con do sostenido mayor. Okay, do sostenido mayor. Y fa menor. Okay, vamos a estar regresando a do sostenido mayor, fa menor, do sostenido mayor, fa menor, okay. En lo que están esos violines de fondo haciendo su música, nosotros vamos a estar haciendo eso. Ok, y ya con esos dos mismos acordes vamos a iniciar el verso. Empezamos con do sostenido mayor. Fa menor. Después de fa menor, nos vamos a la sostenido mayor. La sostenido mayor y re sostenido menor. Me gusta este círculo de estos acordes porque se escucha muy padre. Ok, ya acabamos aquí y después sol sostenido mayor. Después de sol sostenido mayor nos vamos a fa mayor. Después de fa mayor nos vamos a la sostenido menor, ¿okay? Bajamos, ¿okay? Bajamos de esta manera, la sostenido mayor y simplemente así bajamos, ¿okay? El bajo, fíjense, nada más lo paso de aquí. Pasamos a fa sostenido mayor. Regresamos a sol sostenido mayor. Ok, ahí ya empezaría el coro. Ok, entonces sería así desde el inicio. Y después. Coro. Ok,
En el coro, pues vamos a estar llevando los siguientes acordes. Perdón por el tanto rara, perdón. Es que se me olvida la letra. Vamos a comenzar. Acabamos aquí, en sol sostenido mayor. Después entramos al coro con fa menor. Después la sostenido menor. Después re sostenido mayor. Después sol sostenido mayor y seguidamente aquí me gusta porque nos pasamos a un do mayor, ¿ok? Entonces sería así. ¿Ok? Sol sostenido mayor y nos pasamos a do mayor, ¿ok? Después repetimos. Fa, otra vez, fa menor, la sostenido menor. Después aquí hacemos re sostenido mayor, pero con el bajo en sol, ¿ok? Eso ya sería la segunda parte del coro, ¿ok? Re sostenido mayor con bajo en sol. Y después, otra vez lo mismo. Eso ya lo habíamos visto. Y ahora, en la tercera parte, tú y yo. Okay, en esa parte, fa menor. Y bajamos. Re sostenido menor. Digo mayor. Caemos en do sostenido mayor. Nos quedamos unos tiempecitos ahí. Después, re sostenido mayor. Y caemos directamente a do. Ya no pasamos al sol sostenido mayor. Caemos directamente a do. Ok, entonces esa parte quedaría así. Ahora, en la otra parte, cuando empieza otra vez el verso, ya no empezamos como empezamos antes con el fa menor. Nos vamos directamente como si estuviéramos haciendo una parte del coro. Tú y yo. Y retomamos el coro otra vez, ¿ok? Por eso les decía, se vuelve a repetir muchas veces estos acordes, así que no hay mucho pierde, ¿ok? Empezamos. Sol sostenido mayor, tú y yo, do, ok, do, ok, y ahora en el final vamos a hacer este círculo. Este círculo es el siguiente: fa menor, re sostenido mayor, do, re sostenido mayor y do. Ok, vamos a hacer ese círculo varias veces hasta que acabe la canción. Y pues ahí acabaría la canción. Ok, ahí van otra vez: fa menor. Re sostenido mayor, do sostenido mayor y do, ¿ok? Y bueno, pues espero que les haya gustado, y pues si no les gustó la iluminación, pues puedo volverla a hacer ya un poquito más de día porque siento que está muy oscuro y no se notan bien las notas, pero espero que les sirva de ayuda y pues denle manita arriba para que
crezca más este canal poco a poquito y pues sigan pidiéndome canciones. Nos vemos hasta el próximo video.